Epalagunok ongetorri lastutxapelen kanale, ongetorri One Piece Pirate Warriors lau honetara, eta hemen jarraitzen dugu altxorraren gutegiarekin kaina emoten, eta horrela pertsonaiak zubeatzen dut hobetu behar izango ditugula borrokara joan aurretik, beraz, aurrera goaz. Lufirekin. Vale. Eta horrela pertsen ezberdinak ere igotzen goaz, pizkanaka. Ante gureki. Urbe zene gure taldea.ほっとけねえな。加勢するか。ホワイトストライク。てめえの電気なんざたかが知れてる。科学による電撃の威力見せてやら。行くぜ。なかなかやるじゃねえか。その力またコロシアムで見てえもんだ。俺とも戦い。お待たせしました。これより攻撃に加わります。サンジが惚れ込む強さ、俺に見せてくれよ。私ここまでなのかな。そうだ、俺の方が強いだろ。やるね麦わら。お前の力もっと見せてみろよ。あの出来損ないよりまともに戦えるんだろうな。この手で。悔しい。お前らに使うわけにはいかねえんだ。心をしろ。
計画が狂ったな。昔から俺の方が強かったよな。勝負も勝ち越してた。バカ言えよ。引き分けだっただろ。しかも今は俺の方が強え。あたりがめちゃくちゃに。だがあの喧嘩を止めてくれ。Veis, entrenamiento. 拙者が収めてみせよう。炎を切り裂くことこそ常備流の奥義。覚悟はいいな。急いでんだ。相変わらずの強さ。拙者の手助けは無用でござる。敵には回したくねえ。これで決める。頃合いじゃろう。時代に蹴りをつけようじゃ。くそ、何言ってんだ俺は。やったー、俺エースに勝ったぞ。いい能力持ってんな。いつか奪ってやるぜ。やりおる。つかんの。襟をつけよう。 Ya tú sabes. 戦い方を誤ったか。相変わらずの強さ。拙者の手助けは無用でござる。La historia la encontrará. お主の強さはよく存じておる。頼みにさせてもらうぞ。わしの子供のくせにやばいことじゃ。麦わらの道に見逃してやるから行けや。なんて言うわけないだろうが。この程度か。つまんねY ya ha sido VRSD. ¿Qué se trata, Jan? A ver.
Ba, bueno, lagunok hau izan da dena, espero gustoko esan zain zure, eta horrengoan gainagoa agur.